Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ wa matukũ 2 mwai wa 9 mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Twĩambĩlĩlya, mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwamũtetea minista wa ũiiti Aden Duale kumana na movũlũku ala ũkũkonanw'a namo, ayasya kana Duale nũkwenda kũkwatwa mbau kaũnĩ wa kũkitana na ũlũsani mũvĩanĩ ũsu wa ũiiti. Kawaya easya ala mavangĩte kũmũng'uthũla Duale meenda kwĩka ũu nũndũ wa mũũngamo wake wa kũmina macartel ala monzetye mũvĩa ũyũ. Aineena kũũya Mũtitũ Kĩtui kya umĩlonĩ wa sua, Kawaya nĩwakũlya mbunge yĩkĩĩsye vaasa mũvango w'onthe wa kũng'uthũla Duale. Ayasya kĩla Duale wendeesye nĩ kũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ. Is a cancer. And this cancer, if not treated in time, this cancer has the potential ya kuua kabisa na kumaliza nchi yetu ya Kenya. Na nimeona ni juzi, kuna watu sijui wanajiita Kenya Moja Alliance. Wanapiga kelele ati wanasema, "Oh, we are going to impeach Duale." And for what reason? Because Duale is cracking down on fictitious fake institutions that are trying to siphon money from SHA, just the way they were doing with NHIF. Sasa mimi nashangaa. Kama Waziri Duale anajaribu ku crack down on the rot that was in NHIF. You remember wakati wa NHIF, the famous story of a hospital in Kikuyu, in Kinoo. Na hiyo hospitali ilikuwa inatibu watu wengi zaidi kuliko Kenyatta National Hospital. Hospitali kadogo hivi, kulingana na records ya claims, they were treating more than people were treated in the Kenyatta National Hospital. A case is known of a person ambaye alikatwa miguu sijui 50 times. Ndio pesa iclaimiwe, unaambia tukakata huyu mguu, tukafanya hii, wana claim pesa. Wanasahau the same person ndiye amekatwa, wanamkata tena mguu, wana claim pesa. And now we have a CS who wants to crack down on this. And nyinyi mnasema muta impeach yeye. Si mulete, tutaangusha, my friend. In fact, I'm telling Duale, wewe Duale, eh? Tafutana na hii ghost institution yote, hizi mahospitali yote ambayo ni ghost, ambao wanajaribu kuclaim pesa ya uongo. Tafuta yote ifungwe, yote, shut them down. Na sio ku shut down all these beneficiaries. Na wale ambao wanajaribu kutafuta hii pesa kwa njia ya ulaghai, wote wawekwe ndani. The DPP should move fast. It is not enough to close or shut down the institutions or these hospitals or these facilities. You should actually go beyond and prefer, the DPP must prefer charges against these people who are trying to steal money from us. And that is one of the main reasons ambayo tumetoka kwa hii NHIF. Ilikuwa na ukora mingi sana. Na hii ukora ikiletwa hapa kwa SHA, jamani, tutafanya namna gani? It is just a simple question. Hao watu ambao wanasema watataka kutoa Duale kwa sababu hiyo, mimi niwaulize, are you trying to say you are supporting corruption? Are you trying to say, kwa sababu you are trying to impeach a person because they are cracking down on illegal facilities that are trying to siphon Kenyans' money? Are you trying to say that part of your agenda kwa wananchi wa Kenya ni kwamba utakuwa una support mambo ya corruption? Shindwa kabisa, shindwa katika jina la Yesu. Tũisonga na mbee, ngwatanĩo ya athũkũmi ma silikalĩ sya kaũntĩ nĩmakwata mbau mwolooto wa President William Ruto wa e-procurement, na yu nĩmenda mangavana makalate kũwĩtĩkĩla maithingĩlĩĩla nĩ mwaĩlu na wĩna mũvango wa kũmina wanango wa malĩ ya mwene nthĩ vamwe na ũlũsani. Mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ĩĩ, Robert Duba, nĩwasya nzĩa ĩĩ ya kwĩvĩa kwĩsĩla mũtandaonĩ ũũ nũũsiĩĩa makaũntĩ kwasya mabilioni ma ilovia, nũndũ no ũthũkũme wĩa ũsu nesa na kũsiĩĩa ũlũsani mwingĩ ũla ũkũsĩĩtwe kaũntĩnĩ mbingĩ. We believe anything that will help the counties should be embraced, because we can see that they are saying it is a little bit hasty, mad, and we know what is also paining the national government, because the level of corruption everywhere, both national and down there, it's really disturbing. And we can understand why the president says we must do this, because it is believed, and we also believe it will help. It is a help both to the national government, county government, and to the citizen. generally, because anything that can reduce corruption or bad behavior in the course of procurement will be useful to all of us. So we want to urge the Council of Governors to move, adopt it. We believe they are not saying it's not good. They are only saying that it's a little bit hasty, and this can be agreed and implemented. I think the government's concern is in good faith, and we support it, and we require the Council of Governors also to move in to accept, because it will improve, it will help all of us. And I remember Council of Governors in the devolution conference talked a lot about the savage business of corruption in this country. It is terrible. And even if anything that will help them also to reduce this. Victor Musyoki, kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ Balozi, ũla nĩ mũtongoi wa amũika kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩwenda amũika kũũngama lainĩ wa mbee kwa ĩla ũtongoi wa nthĩ ĩno. Victor eweta kana no nginya amũika makakwatana mbau mo ene kwa ene kũmina mathĩna ala mamekũmbĩlaa na matonya kũvĩngĩĩsa ũnĩ woo o vate kũvindĩĩsya maũthũku kũmasumbĩka. Thugs kwĩ mũikanĩ, ĩĩ, nditavya andũ ma mũika, no ithyĩ tũtonya ũkitĩa angĩ ma mũika, nũndũ ndĩthyĩ tũtenaa. Kwoou andũ ma mũika tũkwatane, tũkitane kethe kyang'aa, tũkĩlany'e, na nũndũ mũtĩ mwĩũ now'o ũtonya ũkonzeka. Tũlilikane mũno mũno atongoi ma mũika, ĩkenda twakane, nũndũ ona atongoi aya me vaya ĩũlũ mambĩĩe me anini na makwatĩwa. Kwoou andũ ma mũika tũkwatanei, tũsenzye kĩsio, nũndũ ũnĩ nĩ witũ. Na atongoi ma ũnĩ tũtavaw'a mũika ĩmwe atongoi ma ũnĩ, na ũnĩ ũsu nũvikie, twose ikula na twose ivandĩ, na tũithi twambĩĩa akany'a mwaki, wĩthĩle andũ ma mũika ĩmalika myanyanĩ ya ũtongoi, nũndũ tũikaneeneewa ngewa sya mũika vate mũndũ wa mũika. Nothing for us without us. Tũineenea drugs. Ĩsu nĩ kĩndũ twambĩĩsye ta self, yani, twose ũka ũithi ta andũ ma mũika tũmanye ala aingĩ masukumĩtwe no ndawa sya kũlevya no andũ ma mũika. Kwoou twambe osana ĩla wĩw'aa tũtw'ĩke brothers keeper, o tũsũvĩane ithyĩ ene kwa ene, nũndũ drugs nĩ kĩndũ kĩna effects mbingĩ syambĩĩe kwa mũndũ o health, kwa health ya we mwene o kĩsionĩ. Kwoou no ĩtambya yitũ ithyĩ ene twambĩĩe kũthuthany'a, twambĩĩe ũkwata amũika ala meũtũmĩa drugs, twambĩĩe ũmakwata moko, o tũitũmĩa o programs o kidogo kidogo, nũndũ o ĩtambya kwa ĩtambya. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũvea wa maũndũ ma ikundi, mĩvae na mathaũ nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũtetheesya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kwĩsĩla ikundinĩ syoo. Ũu nĩ kwĩanana na minista mũveanĩ wa mathaũ na maũndũ ma ikundi kaũndĩnĩ ya Masakũ, Sharon Mũtũa, ũla ĩngĩ waelesya kana mawalany'o asu mamina kwĩkĩwa nĩmeũtetheesya vanene kũmina mathĩna ala methĩĩtwe mekalĩle andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya ta kũkosa ũtũĩka nthĩnĩ wa mĩkalĩle na viasala syoo. Daniel Mwongela ena maũvoo. Sharon Mũtũa na andĩki ma maũvoo nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa maũndũ ma mathaũ, ikundi, o ũndũ ũmwe na mĩvae, nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũtetheesya kũkĩlya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya na kũmaminĩa mathĩna ala methĩawa mekalĩle, ta kwosa ilovia sya kũtwaĩĩsya viasala, o ũndũ ũmwe na kwĩtha maovisi amwe makĩtwe kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. One of the key complaints or challenges that I've had our persons with disability articulate is one, access to capital and access to affordable capital. The PWD fund will be able to address that. The second thing that I have heard them talk about is accessibility in terms of buildings and making sure that the buildings that we are putting up in the county are disability friendly and that allow them to move about with ease, as well as our county planning to ensure that we have put in place walkways and roads that are disability friendly. So those are some of the things that we are going to be working on ensuring. The other thing is to make sure that we mainstream PWD activities into all aspects of governance in terms of all departments, that when they are making their policies, when they are creating their programs, and put in place disability friendly programs. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesya kana nĩmaminĩte kwosany'a mathĩna asu na makosa ũtalo wa andũ asu mekalaa na mamutha me mwanya, na mĩtũkĩ ungu wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nĩmekwĩtha mayambĩĩsya walany'o ũsu wa kũmatetheesya andũ aa mekalaa na mamutha me mwanya na kũmokĩlya kĩ-ũkwati. Are putting in place the PWD fund, whose aim is to ensure that we work with PWDs in business, in grants, in giving them assistive devices so that they're able to actively participate within our society. Her Excellency is also very keen on ensuring that procurement requirements as far as the PWDs are concerned are adhered to in the execution of county budgets and in the procurement within the county. We look forward to an inclusive system of governance where our PWDs are part and parcel of decision making and in coming up with activities and initiatives that directly benefit them. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũthi ũthũmũonĩ vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya ĩmĩ? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Ĩembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyathi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe wĩthĩ, nĩ ũndũ kĩana. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkala na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩĩa Mwambĩlĩlyo ĩtukũ 1 mwei wa 9 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Chola sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 2 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O wa kelĩ ũsu matukũ 2 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa King'uti mataanĩsyonĩ ma Kyangwasi na Kilili. Wa kana matukũ 4 twĩ Mlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa kana ũsu matukũ 4 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 5 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũandĩki ngwatanĩonĩ ya alimũ ya KNUT ũvongenĩ wa Yatta na Masinga, Michael Kasimba Ngui, nĩwakũlya silikalĩ yambĩlĩlye mũvango wa kũnengane lĩu masukulunĩ kana school feeding program kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Nĩwathingĩlĩĩla kana nzaa nĩ thĩna mũnene ũla wĩkumbĩlĩte imanyĩsyo mbingĩ vala amanyĩw'a methĩawa na ĩvinda yũmũ kũtwaĩĩsya masomo moo. Kasimba ĩngĩ nĩwaelesya kana anene ma masukulu o namo ta mesĩlĩte ĩvinda yũmũ kumanwa na kũselew'a kwa ilovia sya capitation. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Michael Kasimba Ngui, mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ ũvonge wa Yatta na Masinga, na ũmwe wa ene ianda nthĩnĩ wa kĩsomo, nĩwawetete kwĩna nzaa mbingĩ masukulunĩ, ũndũ ũla ũkwetete wĩthĩĩtwe wĩ ũkũno kwa kĩsomo. Uchunguzi ambao tumefanya kama chama cha walimu ni kwamba kuna njaa kwa mashule yetu. Hakuna chakula kwa mashule yetu. Tumeenda shule, tumekuta watoto wanalala wakati wanaendelea kusomeshwa. Hii ni kumaanisha shule hakuna chakula cha kukula, na vile vile kwa maboma zao hakuna chakula. Kwa hivyo tunauliza serikali kwa njia ya haraka i-provide school feeding program kwa mashule yetu ili watoto waweze kuja shule. Wasipopata chakula hivi karibuni, wataanza kuchelewa mashule, wataanza kukataa kuja shule, and retention will be low in our schools. Kasimba eweta alimũ anene masukulunĩ ta mena ĩvinda yũmũ ĩtina wa silikalĩ kũselesya kũlekya mbesa sya kĩsomo masukulunĩ aya. Mashule yamefunguliwa na mashule, bado wizara ya elimu pamoja na wizara ya fedha hazijatuma pesa kutoka kwa shule. Wangefaa kulipa pesa first term, wakapatiana 50% of what they were supposed to give. Second term, vile vile walipatiana asilimia 30, hawakupatiana pesa zote. Kwa hivyo sasa kila shule, shule za msingi, shule za junior school na shule za high school, zote zinadai serikali. Kwa hivyo kwa mashule kuna shida nyingi sana. Walimu wakuu wanahofu hata kwenda kwa mashule, kwa sababu wakifika kule, wanakutana na wale watu wanawadai. Wale ambao waliwapatia chakula last term, walishe watoto, hawajawalipa. Mawatchman hawajalipwa. Pesa za chaki hakuna. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana kwa mwalimu mkuu hata kuhudhuria shule. Kwa hivyo tunauliza Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Elimu wapatiane pesa kwa mashule yetu ili elimu iendelee na iendelee vizuri. O ĩngĩ nĩwaumya ũkayo ĩũlũ wa koti mũnene ũla wĩthĩĩtwe ũitilwa mĩsaalanĩ ya alimũ, aimenda silikalĩ kũsisya mavata ma alimũ na itho ya kelĩ. Ingawaje walimu waliongezwa pesa kutokana na ile collective bargaining agreement ambayo tulisign sisi pamoja na Teacher Service Commission, tunaona kwamba walimu hawapati chochote wakienda bank. Mishahara ikifika, wakienda kwa bank, wanakuta hakuna chochote. Hii ni kwa sababu kumekuwa na taxes nyingi sana kwa payslip ya mwalimu. Wakati tulipatiwa pesa, pay as you earn iliongezeka. Tukapatiwa pesa Providence Fund, wakaanza kukata. Tukapatiwa pesa NSSF, wakaanza kukata. Tukapatiwa pesa SHA, ndio hiyo wanakata. Tunapatiwa pesa housing levy, ndio hiyo wanakata, na mwalimu anabaki kuangalia tu payslip ambayo imeandikwa pesa mingi, lakini akienda kwa bank hakuna pesa. Tunauliza serikali ipunguze kodi kutoka kwa wale ambao wanafanya kazi, walimu wakiwemo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twa maũvoonĩ asu, vakuvĩ masukulu 20 ma silikalĩ kũũya Mbeere ya Ĩtheo na sub-county ya Mwea nĩmatetheka na lĩu kuma kwĩ silikalĩ, na ũla ũtetheesya amanyĩw'a ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna yũa. Lĩu ũũ nĩ vamwe na makunia 2800 ma mũsele na mboso, mũvango ũla ũũngamĩwe nĩ minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku, na ũla wookaa kavindanĩ kaa mĩsyĩ mbingĩ ĩkũnĩkĩte nĩ yũa kumana na ũvĩndũku wa nzeve. Yule mwingine anaomba kiti ni Zangi na Etumo. Eh? Next ni Karaba Primary. Karaba Primary, they are the host, waziri. Hii wiki imekuwa na changamoto mingi kwa sababu nimekutana na wazazi wengi wakilia, watoto wamekuja nyumbani, wengine walienda bila kitu, na ni ukweli watoto hawawezi kaa shule bila pesa. Na tukiwa tumepata chakula kama hii, our principals, unaweza enda ukute kengine kamefinyika sana, hata akienda nyumbani anakuja na 500. At least mkiwapatia hata kama ni wiki 2, at least waone kuna kitu serikali imelete. Mtu akikuja na kidogo, alitainiwe shule. Na sisemi mnafanya kitu kibaya, mnafanya mambo mazuri sana, sababu hawezi kaa shule bila kukula. Lakini kwa sababu tumeletewa kidogo, at least mtu akikuja na 1000, 2000, apewe tu one week, then aambiwe endea hizo zingine. Tumepewa magunia ya chakula ikiwa imejaa vile hizi zimejaa, 2800. Mtupige makofi. 2800 magunia imejaa kwa DC store, imejaa kule Mwea, ili watoto wakule. Hii ni ya watoto peke yake. Mkuu wa education ameongea hapa, akasema hivi, bila watoto kuwa kwa shule, ile wanaita kwa Kiingereza retention, masomo hawezi kuendelea mzuri. Mbali na mambo ya maji, mbali na mambo ya barabara, mbali na mambo ya security na mambo ile ingine, anaangalia mpaka tumbo yetu, kuhakikishia kwamba watoto, wamama na wale wazee wako na chakula. Na mimi ndio nimepewa hiyo fursa, kitengo ya special program katika taifa letu la Kenya. Na mumeona nimezunguka hii Kenya yote, Mandera, Wajir, Garissa, Kwale, Lamu, kila kona, nikihakikishia wananchi wa Kenya ati ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya anasema hakuna Mkenya atalala njaa akiwa rais, juu serikali yake imepanga mpango sawasawa through special program kuhakikisha kwamba we have food reserve ya kutosha ili Wakenya wote wakuwe Tiaty, Baringo, Korowa, Chemerengot ama kona ile ingine ya Kenya wako na chakula ya kutosha. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo saa 7 syatilĩka ndatĩka 24. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti kwa ũyũtiwa nesa.